attack kore. Aro moi, I lack nothing na. Isor toh ami khan logote thakile, ami khan ki pra bi nubungchai, nubungche, enika nathake de. Isor toh ami khan logote osa ami khan tai laga icha te thakile, tai toh uthai ami khan ke fulfill kuri dibole tai laga icha ase. Isor nathaka prai ami khan khushi nathaki ase. Isor nathaka prai ami khan laga paribar te financially problem hoi. Aro ami khan Isor nathaka karne ami khan alag alag pra bimar pra punchi kena ami khan laga ghor paribar te dukh kore. Hoile bi David pra kowa toh hoile toh, Isor toh moi laga shepherd ase na. Aro ki koise, "I lack nothing." Moi koti pra bi ki pra hoile bi moi khumti nai. Sob pra moi pai jai, enika type toh na. Moi khushi ase, moi ki lage sob pai jai, enika Nagamese pra toh kobo pare na. Aro tai koise, "He makes me lie down in green pasture." Ekdam, etia grass ula time te bi ekdam norom ula na. Tate moi ke ghumabole de, enika koise. That means, Isor logote toh ami khan comfort na, comfort ase, khushi ase. Ami khan kunuba manu toh hoile toh, poisa bishi thakile bi, ghor bhal thakile bi, nen nahe de. Ghumabole napare de. Ki karne? Taikhan Isor nai toh. Taikhan Isor ke najane toh. Aru taikhan Isor laga icha te taikhan palan nokore toh. Etu karne bishi manu ghor te nen nahi kena, ghumabole napare kena manu bi ase. Hoile bi David para koise, "He make me lie down in green pasture." Hallelujah. Praise the Lord. Ha? Au bar dole toh rem lanurong no mijang tak. Ekdam yate ami khan bhal pra ami khan ki kobo, elaborate kuribole napare. Hoile bi mon te toh ase, muk para toh kobo napare, enika ase de. Hoile bi ekdam etu huna time te, etu pura time te, ami khan la mon te bi ekta eman khushi pai. "He leads me beside quiet waters, he refresh my soul." Hallelujah. Okay. Ekdam pani sapa jaga te tai para ami khan ke lead kuri koise. Hallelujah. Isor toh ketia bi ami khan bia jaga te lead nokore de. Isor logote aha, ahi kena bia manu hoise koina toh ami khan kon bi nidikhibo. Hoile bi ami khan Isor logote ketia jai, ami khan la life toh change hoi jai. Ajikali apni khan social media te, YouTube te sai ase na nai, ekta uncle Ishitu koina, tai toh bhikari kurina birai thaka toh, na? Tai mudu kha pra, tai addiction howa pra, tai ghor te bi, ganda manu la ghor te bi, nijor ghor te bi, maiki bi chara chari hoise na. Eni karne tai la life toh sabi, loha dina uthabo, etu uthai kena, etu bikri kuribo, etu pra mudu khabo, rail track te ghumabo na. Tai la life toh ekdam useless thakise, hopeless thakise. Kile mane tai Isor nohoi kena dunia phale khabole laga te tai biraise toh 2 years tamale ase. Ami khan ek din bi Naga manu toh enia rail gate te ghumabole naparibo dei. 2 years nishina tai rail gate te ghumai kena biraise. Khandan manu la ghor te bi jabole bi sorom kile. Khandan manu la ghor te jaile bi sabi mudu kha manu toh kon rakhibole mon jai. Nijor bacha khan para bi kile khushi pabo, tai mudu khai thake, poisa mangibo, mudu khabo, enika manu toh kinika rakhibole mon jabo. Etu karne tai la mon te bi tai ghor te dukh nidibo. Moi etia toh loha dina uthai kena hoile bi nijor mehnat kurina moi mudu khabo koina tai 2 years tai enika biraise. Andhera te biraise, ghor bhal nai, ghor ghumabole jaga nai, track te ghumai ase, kusol nokore, na, bhat bi bhal para nakhai, mudu para khabo, pet bhorabo, ghumabo, aro uthibo, aro uthi kena aro loha dina bisaribo, aro etu mudu khabo aro ghumabo, enika la life tai Isor najane kena dunia laga icha te tai birai thakise koina tai testimony koi. Hoile bi recently etu Christmas laga time te Global Window para tai khan ke dikhi kena, tai khan ke interview loi kena, enika enika na kunuba YouTube para ahi kena tai ke support kurina, modot kurina, tai etia toh mudu bi chari dise. Hallelujah. Praise the Lord. Mudu bi chari dise. Etia toh dunia laga icha chari dise. Aru tai Isor phale tai ghuraise. Aru etia toh tai YouTube channel bi khulise. 27K nishina punchi jaise olop din te. Etia toh ekdam tai laga life te saram te ami khan bi khushi pai. Puila life, etia laga life. Tai recently bi tai la testimony koi thakise. Toh ekdam tai bi etu khan sob chari kena Isor phale aha toh tai bi khushi para thaki ase. Etu nishina yate Psalms te kowa toh tai para ami khan pani sapa pani phale tai lead kore. Ami khan laga atma refresh kuri diye koise. Hallelujah. Praise the Lord. Ami khan khurum din de, ami khan bishi khurum hole, ami khan refresh kuribo karne ki kure? Ami khan juice khan khai. Ha? Lemon juice bi khai, aro ami khan ki hole bi, ami khan juice khan kini kena, ami khan olop refresh kuribo nimite, ami khan khai. Church te bi ami khan chuti hoi kena ketiaba refreshment kure na. Ekdam ite atma laga hoina khao mangso te olop refresh kure. Itu nishina Isor pra ami khan ke atma te refresh kuri dibo koise. Hallelujah. Praise the Lord. Itu ase de. Ami khan tai laga life puila etia laga tu saile tai tu ekdam refresh ase. Atma te bi, khao mangso te bi. Etia tu tai Isor jani kena moi etia tu dobara etu bia rasta te najabo. Aro tai para koise, manu khan ke encourage korise, youngster khan ke bi, enika mudu sudu nakhabi de, bia ase. Ami khan laga life tu ekdam na, eku te bi value nathaka de, giri de, enika na, tai para koise de. Tai enika bikari kurina birai time te, ekdam chamra khan logote bikari na, ekdam letera khan logote humai kena na, tai bi life tu ki hoise, murile bi bia na, nijor para murile bi etu bi bia, muribole bi napare. Hoile bi namurile bi aro sabi etia tu life tu ekdam ganda manu nathaka nishina hopeless enika birai ase. Hoile bi Isor morom pra tai etia tu hoile tu ekdam Isor laga rasta te ahi ase koina etu dikha time te bishi khushi paise. Etu nishina Isor para tu ami khan ke bia rasta te ketia bi loi najai. Bhal te ami khan ke loi jai na. Aro ki koise? He guide me along the right path for his name's sake. Hallelujah. Na? Ekdam right rasta te he ami khan ke guide kure koise. Isor pra, na? Tai logote jai ase koile toh, ami khan bhal rasta, usa laga rasta te toh ami khan ke loi jabo. Isor logote jai, jai, jai kena ami khan ketia bi norok te najabo. Ami khan biswas ase, Isor logote jai ase koile toh ami khan sorgo te ami khan jabo. Hallelujah. Praise the Lord. Kile, tai laga promise ase. Tai ami khan usa rasta te, tai laga naam te ami khan ke loi jabo koise de. Even though I walk through the darkness valley, I will fear no evil. Hallelujah. Na, kiman andhera te birai thakile bi, kiman na, darkness valley te thakile bi, ami bhoi nokore, kile, for you are with me. Hallelujah. Praise the Lord. Isor, apni moi logote ase de. David pra yate kobole mon ja toh, ami khan logote andhera toh nahibo, eneka koa nai toh. Na? Andhera toh ahibo de. Ami khan Christian life, ami khan bhabana kore. Ami khan toh hodai din praise the Lord, hallelujah, eneka thakibole, eneka thakibo naki bhabana kore. Kandile bi hodai din khushi laga suku pani hobo naki eneka bhabana kore. Hoile bi, ami khan laga life te bi andhera toh ahi jai de. Ami khan laga life te bi dukh ahi de. Ami khan laga life te bi ketia toh, mane, move on kuribole napare kena, eni bohi kena thakibo nishina he, ami khan laga life te bi ahi jai de. Andhera ahi jai de ami khan logote. Andhera koile toh, etu toh ki dikhibo? Andhera laga meaning toh eku nidikhibo, etu koi ase de. Dark ase. Andhera te kun dikhibo, nijor laga shadow bi nidikhibo koina ami khan etu Hitler para bi koise. German laga Hitler, na? German laga Hitler. Hitler para bi koise. Ami khan ketia andhera te gusibo, nijor laga shadow bi ami khan ke follow nokore koise. Hosa ase no? Andhera te khara kuri kena ami khan ekbar nijor laga shadow sabi na. Kun para bi nidikhibo de, andhera toh. To etu nishina, yate ki koise, moi andhera te jai thakile bi, moi bhoi nai. Andhera te toh sob manu bhoi lage toh. Na? Bhoi lage na nalage? Bhoi lagibo toh na? Apni laga bahar te eni din te toh khushi khushi apni kila bi birabo pare de, dukan te bi jai kena ahibo. Rati hoile chup mati toh, ahibi na moi ke madad kuri na. Ha, andhera ase toh. Din te toh eni jabo toh, birabo toh, din ase toh na. Din te toh hoile toh bhoi nai toh. Hoile bi ketia andhera ahi jai, ami khan la jiban te bhoi ahi jai. Rati te. Hisab kuribole ulabole bi, toilet kuribole bahar te ulaile bi bhoi. Kuta khan hala kurile bi bhoi na. Din te toh kuta hala kurile bi bhoi nokore toh ami khan. Rati te kuta bishi hala kuribo toh, bhoi khabo. Kele andhera ase toh. Andhera te bhoi bishi ami khan logote ahi jai. Hoile bi tai ki koise, "I will fear no evil, for you are with me." Hallelujah. Praise the Lord. Isor, apni moi logote ase. Moi kiman andhera te birai kena dukh te thakile bi, moi ketia bi bhoi nokoribo. Kile mane apni moi logote ase, koina yate David para koise. Ami khan la life te enika happen. Apni khan ki hoise na nai? ami ke toh bishi para enika hoi thake na. Kile etu bi ekta ami khan ekta spiritual warfare ase na, atma te larai ekta ase. Aru ami khan etu khan temptation nahise koile toh ami khan atma te bi grow nokore, enika ase. Ketia ami khan andhera face hoi, ami khan jiti loi, aru tate ekta step ami khan aru Isor phale ami khan ke uthai de. Etu ase de. Aru ki koise? "Your rod and your staff, they comfort me." The word of God. Hallelujah. Praise the Lord. Isor laga kotha koi ase de. Ami khan aji manu bishi mon dukh te kunuba manu ke toh sai kena na, ami khan bi mon bhari banai de de. Usa bi koi ase. Kunuba manu ke toh look kuri kena na, ami khan hi ulta tai khan mon bhari ho jai. Tai khan la face sai kena. Pare, comfort nai na. Kandi bole bi napare, hoile bi suku pani toh jama hoise. Problem toh iman dangor loi kena, comfort nokori kena, bishi manu enika dikhi toh. Present day anam te bi bishi manu aha toile toh mon dukh eman dangor bukhi na kobole bi napare. Kunuba toh muk para bi awaz nolala de kandi jai. Kandi jai. Enika comfort nai tai khan logote. Hoile bi Isor kotha te yate koa toh, yate ki koise? "Your rod and your staff, they comfort me." Hallelujah. Word of God. David para koa toh, tai utai din Isor laga kotha meditate kore, utai din Isor ke thanks de, dhanyabad de. Etu karne tai koise, "Apni laga wachan para, apni laga kotha para, moi ke comfort kuri de, Isor." Sabi toh, tai toh manu ke koa nohoi toh, Isor ke koa laga ase toh. "Apni laga wachan para moi ke comfort kuri de," enika koa ami khan dikhi ase. Verse 5 te koise, "You prepare a table before me in the presence of my enemy." Hallelujah. Sobse aru ekdam dangor kotha toh etu ase de. Ami khan laga dushman laga osor te tai table te ami khan ke prepare kuri di koise. Hallelujah. Khabole karne. Praise the Lord. Hallelujah. Sabi koa ase. Ami khan logote Isor thakise koile toh, ami khan ke kita manu, ami khan ke suku chula manu, na? Utu khan laga osor te ami khan ke Isor para success kuri dibo. Etu koi ase toh. De. Ami khan la life te enemy tu sob logote ase. Na? Sob logote enemy ase de. Aru enemy thaka tu khushi pabi. Buji ase na nai? Enemy thaka tu bishi khushi pabi. Enemy nathakise koile tu ami khan tu na strong nohobo tu. Ami khan country khan kile strong thake? Enemy thaka karne ase to. Sipai tu nathaki bole thaka ase to India te bi. Hoile bi enemy thaka karne India government khan bi ekdam army khan battalion, battalion select kuri ase, commando training di ase, hathiyar dangor wala kini ase na, upgrade kuri ase. Ami khan la life te bi ketia enemy thakibo, ami khan bi ekta uthai din tayari, ekta smart thake. Kuta khan bi na, bishi kita khan tu na, smart thake koi to. Utai kita bo naki, tayari di di thake koise. Kuta khan hoile bi bishi choka kuta khan tu na. Hoile bi eni chari dia kuta khan tu eni gumai thakibo, eni moya naile gumai thakibo, hala bi nokoribo. Hoile bi utai chu chu, hui, enia kuri thake na, utu kuta khan tu na, ekdam smart thake koise. Aru kote hawa bishi mare, etu laga ghas tu na, bishi strong thake koise. Apni khan study, meditate kuribo. Yate phale bi maribo, yate phale bi maribo, yate bi phale maribo koina, tai ke hila time te na, root tu strong hoi jai koise. Tai laga root tu na, tai laga root tu. Ini hawa namar laga ghas, hawa uthai mara laga ghas tu na, ekdam tai root tu ekdam strong deep thake koise. To, itu nishina, ami khan la life te bi, enemy thaka to, ami khan Ishwar ke dhanyabad di dibi. Kile ami khan bi hushiar thake to. Tai khan la osor te moi sorom nakhabo, hoina ami khan success kuri to. Hoina nohoi? To yate kowa to ase David para bi, moi khan laga enemy osor te apni moi khan ke table te prepare kuri di koise. Hallelujah. Praise the Lord. Ishwar thaka karne ase de. Aru Ishwar nathakise koile to ami khan utai failure hobo. Utai ami khan enemy ke jiti bole dibo. Hoile bi ami khan Ishwar thakise koile to ami khan sob te jitibo. You anoint my head with oil, my cup overflow. Na? Apni moi laga matha te tel dali di ase. Moi laga cup tu overflow kuri ase. Surely goodness and love will follow me all the days of my life, and I will dwell in the house of the Lord forever. Hallelujah. Praise the Lord. Itu hi sobse aro mon te touch kura to itu ase de. Surely your goodness and love will follow me. Hallelujah. Jodi ami khan sabi na, Etu sob tu Isor ke ami khan palan kuri kena tai laga icha te thakishe koile toh, tai laga goodness, tai laga mercy, tai laga love, sob tu ami khan ke follow kuribo koise. Hoile bi, aru last te David para ekta kotha kura tu bhal toh, "All the days of my life," na, moi laga jiban sob te, "and I will dwell in the house of the Lord forever." Hallelujah. Sabi na, moi laga jiban pura toh apni laga ghor te ami thakibo koina tai dedicate kurishe, surrender kurishe. Tai toh raja ase. Israel laga second king, aro most powerful king ase David toh. Misa misi king nohoi de. 40 years tai raj kura toh dhamali ase. 40 years tai raj kurishe toh. 30 years eneka thaka time te tai king hoishe. Dhamali ase. Aji 30 years ami khan Naga manu bacha khan toh mobile game hi kheli thakibo, PUBG kheli thakibo. "Ai, ai ase, dadi ai ase," koina rati 12 baji te eneka thake. Hoile bi David tu sabi, ekta shepherd pra ekta king banai dia toh dhamali ase, ekbar imagine kuribi na. Sobse niche ase toh. Mir sai thaka toh sheep khan sai kena bira khan toh ekdam niche ase toh. Ha? Ekdam niche manu ase de etu khan. Sab nathaka paribar te. Hoile bi Isor thaka karne tai raja hoi jaise. Hallelujah. Ami khan bi enika ase. Hoi, ami khan bi raja hobo enika toh nohoi. Hoile bi, yate ami khan Isor ke ami khan jani kena tai laga icha te ami khan thakibo. Ami khan Isor para na alag ami khan ke uthai dibo. Etu ase. Hodai din moi toh Psalms toh moi hodai meditate kuri thake. Hey, kali pura toh nohoi de. Hoile bi meditate kuri thake, kile karne koise tai. Etu laga samai time te tai kile etu likhishe. Ki karne etu laga time te tai likhishe koina study kuri na. David para na. O tai dukh thaka time te bi tai Isor ke praise kuribo. Dukh thaka time te bi, eman tai niche te giri kena thaka time te bi, tai Isor ke dhanyabad diyo. Etu Isor toh aro tai ke khushi pai na. Etu karne toh Isor para etu dunia te man after my God's own heart koa toh David ke koise toh. Etu dunia te na Isor laga mon nishina thaka toh David he ase. Tai galti kurishe bishi na, murder kurishe, adultery kurishe. Hoile bi Isor para kile tai ke enika koise koile toh tai laga mon toh na bishi sapha thakishe koi ase. David toh mon sapha thakishe koi ase. Mon toh bishi bhal thakishe koi ase. Tai kile Isor ke worship kuribo, tai kon ke bi nasai. Tai laga soldier, tai laga ghor te nokrani, ganja mini eko nasai tai. Pagala nishina nache koise. Aru tate English te bi ase, na, Hindi te bi ase. Nachunga, gaunga, pagalon ki jaisa, hosh mein na rahunga. Enia na. Isor ke tai worship kura time te, tai kon bi nasai. Tai ekdam pagala nishina Isor nimite nachibo koa laga ekta mon tu David ase. Aru moi Bible te sobse character khushi pa toh David ase. Bhal pale, bia pale nohoi. Na? Ekdam tai nishina life tu na, ekdam ki kobo. Sob manu para lobole mon ja laga ekta David tu life thakishe de. Aru Bible para koise, dunia te tai moja para thakishe koise, Bible te koa toh. Honor thakishe, respect thakishe, wealth thakishe, rich thakishe na, bishi sob thakishe. Aru bhal samai te morishe koina likhishe. Bhal time te morishe koise. David mora toh sundor para morishe koise tai. Enika ase. Bishi manu ami khan Bible te saishe koile toh bhal para nomora manu bishi ase toh. King khan hoile bi, prophet hoile bi, ki ki hoile bi. Hoile bi David mora toh hoile toh sundor para morishe koina ami khan Bible te dikhi ase. Aji ami khan Isor ke he ami khan dhanyabad dibo lage. Isor ke ami khan hodai praise kuribo lage. Isor para ami khan ke ki lagi ase, tai para sob dibo. Moi toh declare kuri de hodai Isor ke. Etu lage, etu Isor dibi. Na? Moi last last time moi kiman declare kurise sob paise de. Hosa bi koi ase. Yate hodai church te manu khan yat thakibo de. Ami declare kure, ami gari bi bhal kinibo, gari bi bhal kinise. Moi ki lagi ase sob moi declare kure. Manu toh dhamali nishina bi bhabana kuribo. Eh, to pastor bi olop extra koi na, kiyo koi na bi na, Manu tu bhabana kurile biswas alag alag ase to. Moi bishi declare kurise. Etu church bi etu para dangor banabo koina declare kurise. Hai na nai? Hoise to. Etu church bi etu para dangor banabo de, declare kurise, hoise. Bhutani la kotha nai. Moi gari kinibo de, gari bi kinise. Ai, ai, Isor, moi aru scooty ekta lage o, koise. Scooty ekta ase, ekta para napare, ekta lage o, koise. Same model, moi khushi pa. Etu bi. Activa 125, etu Isor ke mangise. Etu bi 125 free para paise. Sabi koi ase. Isor na miracle God ase, asunit ase. Ami khan la kam tu ki ase? Tai ke thanks dibole, dhanyabad dibole. Ami khan this time mati tak bi kinibole, tak bi ami khan position te punchi jaise. Hoile bi ami khan olop jaga dor howa karne ami khan ene nikini kena, ene olop stay, olop na steady kuribo koina rukhi kena ase. Isor ke prarthana kuri ase. Aru etu saal khutum nohoile toh next year starting month te toh ami khan kinibole la plan ase. Kiman bhal ase, ha? Ami hajira bi najai, ami business bi nokore, ami misa bi nokoi, manu ke poisa mangi kena bi nibirai. Hoile bi, Isor toh kon ase? Etu dunia laga malik ase. Matthew chapter 5 verse 5, moi la favorite ase. Etu hi puribi, moi etu hi puri de. Isor kam kura manu, Isor laga kam kuribole mon ja manu para na, etu dunia tu inherit kuribo koise. David logote ki thakise? Tai laga ghor te khali tai bhat khabole he pai thakise de, David toh. Bujise? Tai laga ghor te tai nokor nishina, nokor toh at least din bhor kam kuri dile bi nokor ke bi bhat khilai toh ami khan, mini ganja kina. Etu nishina tai laga ghor te thaka ase de. Nokor nishina he tai. Ghor te kun bi hisab nai. Tai laga baba, tai laga kokai khan sob para bi tai ke hisab nai. Etu karne tai ke sheep sabole rakhi di ase toh. Tai ke toh lion para khaile bi, tiger para khaile bi hisab nai. Eneka type toh. Tai ki para khaile bi hisab nai. Chukum kurile bi, tai mare sa time te, sheep sa time te, tai janwar para khai dile bi, taikhan value nai. Eneka thaka manu. Hoile bi ki hoise? Isor para tai ke raja banai dise. Ha? Etu ase. Aji ami khan situation toh ami khan ekdam niche te ase naki? Isor para ami khan ke uthai dibo de. Isor para ami khan ke uthai dibole mon ase de. Khali ami ki kuribo lage? Declare kuribo lage. Isor ke kobo lage. Tai para sob jani ase. Ami khan bishi manu kile dukhi thake, dukhi thake. Isor ke bi kobo napare toh. Faith nai toh. Ei, Isor, moi laga paribar enika nathakibo. Aji para enika nathakibo. Ami khan laga ghor te bemar nathakibo. Ami khan laga ghor te kun bi nomoribo koina declare kuribi na. Nomoribo toh. Bemar nohobo toh. Na? Etu eneka ase de. Etu karne yate ami khan Isor laga kotha toh kiman pore, iman ami khan na learn kore de. Aru biswas te bi dangor kore de. Ami khan Elim Presbyterian toh ami khan faith para thaki ase. Manu kunuba toh shock bi lage de. Aya, eneka thakibo pare. Eneka. Manu khan laga ministry khan bia ase koa nohoile bi, etu fundraise, etu ase, etu ase, etu ase. Khutum nokore. Hoile bi ami khan toh etu nokorile bi sabi, Isor toh kiman blessing Isor para ami khan ke di ase, sabi toh. Ketia bi niche te narakhe de. Ami bi asuni lage ketiaba toh. Etu khabole nai, etu pindibole nai, etu dibole nai. Enika bi thakibole nidiyo. Isor toh kiman bhal ase. Ki lagi ase? Etu time te tai para ami khan ke provide kore. Etu karne ami aji yate encourage kuribole mon ja toh, ami khan bishi manu, ami khan chutu bhabana kore na, ami khan para nijor ke down kore, look down kore. Bishi manu enika bishi look down kore toh. Etu karne bishi manu suicide kuri na mori ase toh. Nijor para nijor ke condemn kore na, nijor para nijor ke enika confident nathaki kena life toh enika thake. Etu karne Isor logote ami khan confident rakhise koile toh Isor para ami khan ekdin uthai dibo. Aji ami khan andhera te thakile bi Isor toh ami khan logote ase koa toh ami khan buji kena, jani kena thakile Isor para aru ami khan dangor rasta ami khan ahibole la time te future te hope dangor rakhi di kena ase. Etu karne ami khan sob tai ke biswas rakhi kena thakibo de koina etu kotha para ami khan sob ke encourage kuri ase.